ຢູ່ໃກ້ໆກັນເນາະ ຫຍັບເຂົ້າອີກ ຢູ່ໄກໂພດ. ສາມ ຈຸບ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ. ສອງ ຄັ້ງ. ໂອ້ຍ ຈຸບແລ້ວ. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus thiab tus nkauj nyab rau hauv thiab yom. Zoo siab uas hnub no nkawd los sib tau tsuas thov kom nkawd sib sib hlub xwb na. Los hu ib txoj nkauj pub rau nkawd yom, txoj nkauj no xav luaj rau nkawd. ເປັນເພງພິເສດ ເປັນເພງພາສາມົ້ງພິເສດສຳລັບເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເນາະ. ມອບເວທີໃຫ້ກັບນ້ອງນາງສາວເມລີຢ່າງເລີຍເນາະ. Nrog vauv cov phooj ywg thiab nkauj nyab cov phooj ywg sawv daws los ces pub rau nkawd na yom. Kom txawv dej siab rau nkawd, kom nkawd lub neej tsuas zoo nrog tsis mus xwb na. Muaj me tub me nyuam kom puv vaj puv tsev na yom. Ces yog peb hu los ces ok xwb no na. Los ces ok no yom. Ua tsaug rau ob tug txiv ntxawm qhov dej siab na yom. Sau nyob zoo siab no thov kom tsoom txiv ntxawm nyob qab nyob zoo xwb na yom. Ua dab tsi los thov kom tau raws lub siab xav xwb na. Ib leeg muaj ib xeem thov kom tuaj kis mas thov kom ib leeg txawj ib puas txhiab na. Ua tsaug rau tus niam laus qhov dej siab thiab yom. Lub zoo siab no thov kom txiv ntxawm nyob qab nyob zoo xwb nyob rau lub tsev no na yom. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug rau ob tug viv ncaus thiab xaus xu pis qhov dej siab thiab yom. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, lub xyoo tshiab no thov kom txhua leej txhua txoj kev noj qab nyob zoo xwb yom. Tsis tau muaj tus hlub los thov kom muaj tus hlub na yom. Sawv daws ua rau tus nkauj nyab nraug vauv kom sib ntiag thiab na, thiaj li sib hlub na yom. Li ko thiaj li na yom, zoo siab kawg nkaus yom. Sawv daws los lom zem ib txoj ntxiv na yom. Txog no peb muab moj rau pib thi yom, pib thi ko tso na. Tsaug ntau. ເຈົ້າ ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ບັດນີ້ຂໍເຊີນເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວຂຶ້ນມາໂຍນດອກໄມ້ເລີຍເນາະ, ໂຍນດອກໄມ້ເລີຍນະ. ຄົນໂສດຕ້ອງການດອກໄມ້ຈາກເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ ອອກມາ, ຄົນໂສດອອກມາເດີ.